Did you see a fucking helicopter on your way here? No, I don't think so. Okay, let's go. Come on, quick. We gotta head towards Port Tudor. The old factory off of Argus Street. Wo sagt er? Ich muss zur alten Sprungfabrik. Aber was tun mer da? The fucking Russians have got to Charlie Matteo. They told this Tom Ancelotti capo that it was us that took the sugar. Who knows how the fuck they knew? I didn't tell nobody. It don't matter. What has to happen is that you gotta take out Chubby Charlie before he choppers it into Algonquin to tell the commission that we're knocking off the enchiladas action. So I go into this factory and I ice this Fat Charlie? That's right. I'm gonna go make a lot of noise so no one thinks I had anything to do with it. Ja gut, er quatscht wie en Weltmeister, gell? Die alte Fabrik. Ich vermute mal, es wird bleihaltig, ha? Es stinkt ja noch. Da ist eine alte Fabrik schon. Ist das die? Ja gut, wir sind am Ziel. All right. Now, the way I sees it, there's two ways it can go down. You burst in the front and hit them in the face with everything you got. Otherwise, you slip around the back, go in through the basement, and fuck them up their asses. Decisions, decisions. I'll leave it up to you. See you later. Jetzt muss ich diesen Chubby Charlie finden. Zudem hab ich die Qual der Wahl, gell? Aber ich tät mal sagen, beides direkt. Wir gehen vorne rein. Wo geht denn da rein? Hallo Freunde. Gottes Willen. Oh, scheiße, schön. Meine Weste ist schon mal fort. So, guck mal. Having fun? So, das Auto. Jetzt zuckt er ein bisschen. Jetzt, wenn ich da eine Granate reinballert, ha? Bitteschön. Schnell weg da. Was hat denn der da gemacht, hä? Even your tiny Balkan brain must know you are surrounded. Wer schreit da was? Und das wird wahrscheinlich der andere Weg gewesen, durch den Kanal. Ja gut. Scheiß auf den Kanal. Your goose is cooked, big man. So, mal, wo sind die? You're dead, motherfucker! Let us end this like Hier, schön. Dieser Rottleffe. I got you now. You should not have fucked with me! Oh, mei. Es sind wieder alle so schießwütig, gell? I'll cut off your fucking head! Wo ist er? Da hinten. Wer noch? Ach, da oben. Давай, давай, на меня! Da oben treiben sie ihr Unwesen. Aber nimmer lang, pass auf. Gottes Willen. Время твоё! Komm her da. Herr Kollege, hat wer nicht geklopft. Now is your time! So, mit die Granate hat die geholfen, ha? Wer? Wo? Wer schießt da? Ich glaub, ich hab Paranoia, ha? Da war er. Geschützt. Oner sieht mich, gell? Aber wo? So, jetzt häng ich fest. So, jetzt is keiner mehr da. Wo sind die alle? Hallo Freunde, ja, da is er. This is the part where we kill you. Alter, zeig dich, ich hab dich schon gesehen. Yeah, yeah. Scheiße. Meine Weste is fort, gell? Der is auch fort. Ich brauch dringend ein Medikit. Oder Westen. Ja, Freunde. Geschenk des Hauses. Jawohl, da springen's. Damn you! Das Problem is, ich hab wieder was abgekriegt. Alter, kann ich wieder sehen. Fuck you! Da is er schon. My chopper pilot's gonna take the message straight to the Der Lümmel. Commission. Jimmy P is stranded. Ich hab ihn schon vor Augen gehabt. Ja, wen bist du? Bleib bloß liegen, gell? Aber weit und breit kein Medikit, gell? Da spawnt's wieder. Wie schaut denn aus? Oh, schau, das so. Wer schießt da, hä? Ja, da draußen. Son of a bitch! In die Pfoten eines Toten. They call this you are fucked. Jetzt is er tot. Das Blöde is, ich will da oben, gell? Moment. Etwas Risiko. Nein, wer schießt da? Von wo? Gott, bin ich blöd. Wer schon? Wer zur Hölle schießt da schon? Der da. Ja gut. Ja, muss ich ein bissel den Rambo spielen, gell? Hilft nix. Auf mit Gebrüll. Wer? Jetzt hab ich Spinni. Irgendeiner sieht mich, gell? Aber wo? Your goose is cooked, big man. Ja, ich seh's schon. Wahrscheinlich der Heilige Geist. Der Heilige Geist mit der Kalaschnikow. Na, da, Mann. Oh, mit dir. War der freie Fall. Und dann werd ich mal da raufkriechen. Schau mal das, wie ich ausschau. Давай, давай, Du Scheiße. Wer? Having a good day! Wer schießt da? Von oben, hä? Die Schweine, gell? Ich seh keinen. Wart einmal, ein Medikit schon. Ach, da, Mann, die blöde Sau. Das Blöde is, ich triff noch nicht. We have reached the conclusion, my friend. Du Lümmel. Wo schaut denn aus? Ja, ich tät mal sagen, jetzt is erst mal Ruhe, gell? Wird Zeit worden. Everyone on the commission is gonna want Jimmy Pink lift after this. Der Helikopter, pass auf, den haben wir gleich. Kurz und schmerzlos. Ja, ich tät mal sagen, es war ein explosiver Abgang, gell? Ich mein, die gibt nimmer. You don't need to worry about the fat man singing. He's lost his voice. That's a real shame. How about them Swingers, huh? Great work, man. Great work. Ja, jetzt is natürlich die Frage, wie komm ich da runter? Gottes Willen, oh Gott! Ja gut. Ich tät mal sagen, ich hab mir was verstaucht. Kurz einmal den Knöchel verstaucht, gell? Gehört auch dazu. Auf jeden Fall können wir da gleich weitermachen, gell? Beim Phil. Oder wie schaut denn aus mit dem Bernie? Wieder nicht, gell? Pass auf, fahren wir da mal. Nochmal zu Phil. Moment. Ja, so mal. Steigen Sie mal aus. Sorry, I'm a bad driver. Ein Waffenshop, pass mal auf, der is da gleich. Der is gleich da vorne, okay? Let me out, man. Ja, wer is da? Ein toter Rocker. Wo is denn die, hä? Habt ihr Probleme? So, mir hast du weh da? Ich bin der Doktor. Moment. Hey, man, did you just call me? No, man. Must have been someone else. Yeah, it must have been. I was in the shower and I heard the phone ringing, so I thought you might have called or something. My bad. Later. Hat sich getäuscht. Jetzt gehen wir erstmal shoppen. We sell quality weapons and we know how to use them. Und zwar brauche ich wieder mal eine Weste. Oh, ich seh schon. Mittlerweile ein teurer Spaß geworden. Und dann werden wir jetzt zu Derek fahren. Oder besser gesagt zu Phil, gell? Zu Phil wollte ich. Der Onkel Phil. Da geht's wahrscheinlich bleihaltig weiter. Ein Auftragsmord. Der bringt allerdings nix so viel Geld ei. So, mal 3000. Lohnt sich gar nix. You idiot! What is this shit? My car! Ich mein, ich geb ja mehr aus, als was ich einnemm. Tote Gitter. Mit Zartbitter. Da schau her, da is mal richtig Platz zum Driften, schau. Geil.